حضرا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الشعراني رحمه الله ونفعنا بعلومه بكم وجعلنا مخلصين بقراءته. ومنها أن يجتنب مخالطة الأغنياء ويختلط بالمساكين ويحسن إلى الأيتام. Бусурбабазе цоцаца цоцазе кьезе кколеб хӀукъукъалдасан кколила, бечедал чагӀигун гӀодор чӀеялдасан, гьезулгун хабар гӀемераб къваригӀел гьечӀо бициналдасан рикӀкӀалъи, мискинзабигун жуван вукӀин, ятимзабаде берцинаб гӀамал-хасият бихьизе гьаби. كان النبي صلى الله عليه وسلم, авараг вукӀана, يقول, жинца абулев: اللهم أحيني مسكينا. Я дир БетӀергьан Аллагь, дуца дун мискинав чилъун вижизе гьаве, وأمتني مسكينا, дуца дун мискинавлъун хвезеги гьаве, واحشرني في زمرة المساكين, дуца дун гьел мискинзабазул къукъаялда гьоркьосан метер къиямасеб къоялъ тӀадеги вахъине гьаве. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьес гьабураб дугӀа Аллагьу гӀазза ва жаллас къабул гьабуна. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀумру ана гӀемераб, жиндир гӀумру мискинлъиялда. ХӀатта бечелъизе рес букӀаниги, гъос мискинлъи тӀаса бищана. Гъов гӀадамазда гьардолев, гӀадамазда гьардухъанлъи бокьулев мискинчилъун гъов вукӀинчӀо. Гъов Аллагьу гӀазза ва жаллас гъосие кьуна бечелъиги мискинлъиги кӀиялдаго гьоркьоб бокьараб тӀаса бищизе, гъос бищана мискинлъиги авараглъиги. Бечелъиги авараглъигищ дуе бокьинеб, яги мискинлъиги авараглъийищин абун гьикъараб мехалъ, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀаса бищана мискинав авараглъи. Гъоб буго гъосул ихтиярияб. Бечелъизе ресги букӀун, мискинлъун чӀей, гьагъаб буго бищунго хирияб, лъикӀаб даражаги макъамги. Цо-цо чи вукӀуна, кигӀан гӀемер хӀалтӀаниги бечелъизе бажаруларев. Цо-цо вукӀуна бечелъизе рес бугев. Нугъо бечелъиялда хадуги инчӀого, бугелде гӀеги гьабун чӀарав. Гьедин вукӀана нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединлъидал гъосухъе бачӀараб доб давлаби, гӀемераб лагъзал рукӀана гъазаваталда щолел, гьединго рукӀана цогидал, цинги гӀарац букӀана гъосие щолеб, щварабщинаб жо гъос букӀана бикьулеб, халкъалъе щвезабулеб букӀана гъоб, халкъалъе бикьулеб букӀана гъоб. Цинги гьединго гъосул чӀужу ГӀаиша, радияллагьу гӀангьа, гъолъги гъодинаб жиндиего щвараб жо дандеги бакӀарун, гьимал цадахъго бикьулеб букӀуна халкъалъе. Гьединго гъосул чӀужу йикӀана Зайнаб, радияллагьу гӀангьа, гъолъги рокъоб жиндие бачӀарабщинаб жо гьагъаб сахӀаб бикьулеб букӀана. Дозул аварагав, гӀалайгьиссалату вассаламасулги, гъосул хъизан-лъималазулги мискинлъи букӀинчӀо, бажарулареб, кигӀан хӀалтӀаниги бечелъи щолареб мискинлъи. Бечелъи щолеб мискинлъи букӀана, бечелъи щолеб хӀалтӀи букӀана гъоз, гъозе бокьанани. Гъоз тӀаса бищана мискинзабазул гӀамал. Гьелъ имах авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасе, гӀемерисел иман лъурал, гьес предлагать гьабураб ислам босарал гӀемерисел мискинзаби рукӀана, байбихьутӀа. Хадуб нахъа дагьадалго рачӀанаха бечедалги. Байбихьи мискинзабазул букӀана. Хадубги, гӀалайгьиссалату вассаламас абуха: «وأمتني مسكينا». Жо мискинчилъун вижизавейин абуна, Аллагьас гъодин вижизавуна гъов. Гьанже дуца дунги хвезавейила мискинавлъун абун буго. Гьединаб мискинлъалда хвана, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀатта ас босараб къайиялъухъ диргӀ къвалден букӀуна аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб къвалден залогалъе кьун букӀуна ягьудиясе, гъоб налъи ас босараб гъосулгун гьабураб дарамалъ гъоб жинцаго босараб дарамалъе гӀураб жо досухъе кьун букӀун доб залогалъе. Нагагь гъолъухъ гӀарац кьезе щвечӀунани, доб къвалден гъоб заман щвараб мехалъ досиего телитӀахъан. БичӀчӀана гури. Гьеле гьединан къвалден жугьутӀасухъ, ягьудиясухъ залогалъеги тун, гьедин хвана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гъосул кодоб жо букӀараб анани, кодоб гӀарац букӀана, гъос гӀарац кьелаан гури гъосухъ. Залогалъе жоги течӀо. Залогалъе щиб жо, кида залогалъе жо толеб? Кодоб жоги гьечӀого, гъос абула, дир гьала машина буго, гьаб машина тела духъ. Гьеб дица гӀарац дуй кьезе бажаричӀунани, гьеб машина дица дуй тел, дуйго букӀине буго гьеб. Налъи кечӀго букӀине хатӀаде. Гьеле динан авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъадинан мискинлъиялда хвана, гӀалайгьиссалату вассалам. Гъосухъе тӀаде вачӀарав гьобол вачӀанани, гъосул рокъоб жо батулеб букӀунаро гъосие кванай жо кьезе, гьоболасе кьезе кванай жо гьечӀого. Гъос витӀулев вукӀуна тӀоцебе чӀужуялъул, гъосул ичӀго чӀужу йикӀаралъул, 11 йикӀана гъосул чӀужу. Гъол руччабазухъе витӀулев вукӀуна, гьалъухъ батичӀун дулъухъе а, дулъухъ батичӀун дулъухъе айн абун. Гьал кинаниги руччабазухъе араб мехалдалъги, гьагъав гьоболасе гӀорцӀизе гӀураб кванай жо гьезул рокъоб батулеб букӀун гьечӀо. ГӀайшатица абун буго, радияллагьу гӀангьа, моцӀ унаан жодор, ай жиндирги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, моцӀги ха кӀиго моцӀгин буго. Цо риваяталда. Гьеб моцӀ кӀиго моцӀгӀан заман унаайин абулеб буго, рокъоб жаниб цӀа бакичӀого. ЦӀа бакичӀого щиб, цӀа щибез бакулеб? ЦӀа бакулха квани. ГӀарабазул батӀа хинлъиялъе цӀа бакизе ккола, итак хинаб бакӀ буго. ЦӀа бакула квиналъе, квин гьабиялъе. Гьеб квин гьабизе жо гьечӀого, гьедина унаанин абун буго. Щибха нужеца кваналеб букӀарабин гьикъун буго, ал-асваданин абун, кӀиго жо букӀанин абун. Щиб жо? Замзамалъул лъимги чамасдакги. Гьеле гьезул букӀараб. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемер вакъиялъул кутакалъ чохьода гамачӀги бухьун, ракъи кквеялъеха. Гьадин рагьун чехь биччан бугонани, гьодорго букӀун гъоб чехь. Гъоб чехь чехьалда данде рекӀиндахъ нахъегӀанги цӀан, гьагъаб лъикӀаб хӀалалъ гъолда гъоб квербацӀцӀад гъобги бухьун, ракъ вакъичӀого вукӀине, вакъи чусуда гӀемер гьабичӀого букӀине, гьединги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вахъун вукӀана къватӀив. Цо нуха ГӀумар асхӀаб, радияллагьу, Абу Бакр асхӀаб ватула къватӀив вахъуна ракъиялъул кутакалъ. Гьеб мехалдалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасда дандчӀвала гъоб бухӀараб риидалил бакъул къоялъ. Цинги авараг, гъожес абула, Абу Бакр асхӀабас абула, авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасда, Бичас авараг, гьадигӀан кутакаб бухӀараб заманалда мун щайила къватӀив вахъараб, щиб жо дуй къваригӀун бугеб, сунда хадубли ин вугин абун. Гьеб авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас абула, гьеле гьев мун вахъинавураб жоялъ вахъинавулаха жогин абун. Абу Бакр асхӀаб щиб гьан къватӀив вахъун вукӀунев, вакъиялъ къватӀив вахъун вукӀун кванай жо щвелародайин абун. Хадув ал кӀиявго цадахъ унеб мехалъ дандчӀвала ГӀумар асхӀаб. Гьеб мехалъ абулаха аз гъозда ГӀумар асхӀабасда. Мунги щай къватӀив вахъарав, ле ГӀумар, радияллагьу гӀангьу? Гьел нуж кӀиялго къватӀир рахъине гьабураб жо жуго вахъинавулаха, вакъунха. Ракъиялъул кутакалъ хӀалги бергьун, рокъов чӀезеги кӀвечӀого, цо щибгӀаги кванай жо щвелародайин. Цо щив вугониги асхӀаб дандечӀван гъосухъ кванай жо батилародайин абун. Гьеб мехалъ гъоз гьадинан чахьадаса эхеде гвердинахъе чӀвала, гъозул чахьада бухьун батула цо гамачӀ. ГамачӀ. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, эхеде чӀван батула, аварагасул чахьада кӀиго гамачӀ батула бухьун. Ай гъоздасан кӀиго нуха цӀикӀкӀун вакъун вукӀун авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеле гьедин гӀумруялда жив тавурав чи вугин нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Бокьидухъе бечелъизе ресги букӀун, бечелъиги биччачӀого, гьагъа мискинлъи тӀаде бищун. Гьагъа буго кутакалъан, бечелъизе ресги букӀун, гӀарац щвезе ресги букӀун, бугеб жоялде гӀей гьабун чӀей, гьагъаб жо буго чиясул беццараб гӀумру буго гьагъаб. Гьагъаб буго беццараб гӀумру. Хадубги авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, «واحشرني», я дир БетӀергьан, дуца дун тӀаде вахъинаве метер къиямас къоялъ, «في زمرة المساكين», мискинзабазда гьоркьов. Сундалъун, щиб жоялдалъун чи хвананиги, гьагъаб хвараб жоялдалъун тӀаде вахъинавилан абун буго. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, мискинго хвана, гъоб мискинзабазда гьоркьов, мискинзабазда тӀаде вахъинавго, гӀалайгьиссалату вассалам. Гъосе кутакалъа рокьулел рукӀарал чи руго мискинзаби. Бечедал чагӀи авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рокьуларо. Бечедал чагӀазгун гъос хӀал рекъезабула. Рокьуларо гъосе. Ну, кӀала рекъезабун берцинго дун, ракӀалъе рокьуларо. Щай? Гъо бечедал чагӀи гъоб хӀакъаб шаргӀалда рекъон хьвадизе гъозие бокьуларо. Гъоб гӀарцуца дуниялалъ толаро гъол шаргӀалда рекъон хьвадизаризе. Гъоб гӀарацалъ рокъорги толаро, гӀарацалъ цинги цо хӀалдаги толаро, добе хвезабула гӀарац, гьаниб хвезабула, машинаби росула, дурехъ росула, минаби рагъадин цӀе гьечӀого вукӀун гъов. Гьебмехалъ закат кьечӀого букӀин рес буго, мискинзабазе кумек гьабичӀого букӀин ресги буго. Гьелъ гьебмехалъ гъол цо дагьаб ракӀ бицатго букӀун бечедазул. А мискинзабазул ракӀ кидаго Аллагьасухъ буссун. Ну гъоб кидаго цого, цо лозунг гӀадаз гуроха гъоб бугеб. Наоборот, букӀинги рес буго. БукӀин рес буго бечедав чи, гъо мискинчиясдасаги 10 нухалъ Аллагьасе ракӀги хурхарав, Аллагьасе гӀагарарав. БукӀин рес буго мискинав чи, дов бечедасдасан 10 нуха ракӀ Аллагьасдаса рикӀкӀатарав. Щваращинаб кодоб щвараб 100 гъурущалдаги гӀаракъи босулев, 10 гъурущ кьунаниги папирос босулев, гъодин вукӀинги рес буго мискинчи, а бечедав чи вукӀин рес буго, жинде щваращинаб жо гьагъадин, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам нухги ккун, гьанихъа мажгит гьабуран, дурехъа мадраса бан, дурехъа мутагӀалимзаби хьихьун, добехун мискинзабазе закат кьун, садакъа кьун гьагъадин, гьадин щвадухъе вукӀин ресги буго. وكان سليمان عليه السلام, Сулайман авараг вукӀанила, في ملكه, жиндирго ханлъиялда вугеб мехалдалъ, вукӀана аварагги ханги вукӀана Сулайман авараг. إذا دخل المسجد, мажгиталде жан вачӀараб мехалъ гъов, فرأى مسكينا, цо мискинчи ва гӀодов чӀун вихьанани, جلس إليه, мискинчияс гӀаскӀу гӀодов чӀезе унаанила гъов. وقال, гъосги абулаанила: مسكين, мискинчи, جالس مسكينا, мискинчияс гӀаскӀу гӀодов чӀезин амухъ. Дунги мискинчи вугилаха, дунги мугит рахъ ращал чи ругила. Нилъ кӀияб гури мискинзабин ам. КигӀан бечедав гъодинав хан гъов вугонаниги, гъов гӀодов чӀола мискинас гӀаскӀу. Гъов ханасул бугеб кутакалъан берцинаб тӀабигӀат буго, загӀипал, мискинал гӀадамал кӀодо гьари, гьел рокьи. Гъол итак-итак гъосулго уровеньалъул бечедал чагӀи гъосда цадахъ рукӀунелъул. А мискинзабазда кӀоларелъул гъо бечедав чиясда гӀаскӀоб ине. Гьанже гъо бечедав чи вихьанани, мискинзабазда гӀаскӀу гӀодов чӀоли, гъоза кӀалъали, гъоза гьеб, гъо буго чӀухӀи гьечӀелъиялъе гӀаламат. Бечедав чиясул гъо бечелъиялъ чӀухӀи рекӀелъ рехизабизе рес буго. Гьаб чӀухӀи бекулеб, бищун кӀудияб гӀамалалъ буго мискинзаби рокьи. Мискинзабазул тӀалаб гьаби. Мискинзабазда гӀаскӀу гӀодов чӀей, гъозул ургъел гьаби. Гъозул ва гьоркьов чи унтун вихьани, гъосда хадуб тӀалаб гьаби. ХӀажат бугев чи вихьани, гъосие кумек гьабин. Гьагъаб буго, гьеб буго кутакалъан бечедав чиясе мискинчи вокьизе ккола. Мискинчиясе бечедал гӀадам гӀемер рокьизе лъикӀаб букӀунаро. Бечедав чи мискинзабазда гӀаскӀу гӀодов чӀун вихьизе беццараб буго, но мискинчи бечедазда гӀаскӀу гӀодов чӀун гӀемер вихьизе лъикӀаб гьечӀо. Хасго цӀаларал чагӀи. Дов имамзабаца абун буго, цӀакъ рекъечӀеб гӀамал бугила гӀалимчиясда гъусухъе цо масъала борхун, чи рокъов вачӀараб мехалъ рокъовги гъовги ватичӀого, гъов бечедав чиясул нуцӀихъа къватӀив вачӀунев вукӀин. Рокъов ватулев гьечӀо, кив вугин абулего, дов дува вугин, дов чи щив, дов чи бечедав чи. Бечедав чиясул нуцӀихъа къватӀив гӀалимчи вачӀиналдасан, гӀалимчиясул нуцӀихъа къватӀив бечедав чи вачӀине рекъараб буго. Гъов гӀалимчи бечедав чиясул нуцӀихъа къватӀив вачӀун вихьани, гъосие абула гӀадамаца, балагье, жиндирго гӀарац тӀалаб гьабунила, довила, гьадин гъосда бугьтан лъезе байбихьула, имахъ гъосул цо къимат-къадру гӀодобегӀан гьабизе лъугьуна гъол гӀадамал. Амма дов бечедав чи гӀалимчиясул рокъоса къватӀив вачӀунев вихьанани, гӀадамаца байбихьула дов бечедав чи кӀодо гьавизе. Щай, гъоз абула, валлагь, бихьулищ дов бечедав чи, кигӀан бечедав вугонанигила, гӀалимзаби рокьулев вугила дусе. Дов бихьулищ гӀалимзабазухъе унев гъов, дусе тӀадегӀанлъи букӀунев гъов. Гьале гьагъаб жо бичӀчӀани кӀиялго гӀадама, кӀияздаго, кутакалъан Аллагьас гӀаскӀоги берцинаб, гӀадамазда гӀаскӀо къимат бугеб жо буго гъов. Бечедав чи гӀалимзабазего гьудуллъи гьабулев. Гъолъул магӀна гуро, гъосухъ гьудуллъи гьабизе, гъосда гӀаскӀо вичӀун, жиндиего бокьа-бокьараб гьабизе, дов гӀалимчи тӀамизе гьудуллъи гьабизе гуроха ине кколев гъов. Дос малъидухъе ине ккола гъов. Гъо бечедав чи ине ккола гӀалимчияс гӀаскӀов, Дир гьади-гьадин жо буго, дица гьаб-гьадин жо кинан гьабилеб, гьади-гьадин жо киб кьелеб, щиб дица гьабизе кколеб, дица гьабизе кколеб жо абе, дида малъе дица абила. Гьагъадинаса ине кколаха гъов. Амма дусухъеги ун, дуца гьадин гьабе, дуца дудин гьабе, дуца доб гьабе, дуве а, дуве унгейин абун, гъосдаги малъарун, дов использовать гьавизе ине бегьулароха. Гъоб буго какараб. وما كان كلمة أحب إلى عيسى عليه السلام من أن يقال له يا مسكين. ГӀиса аварагасе «Ле, мискинчийна» абураб рагӀиялдасан бокьулеб рагӀиги букӀинчӀила гъосе. ДагӀан цӀакъ бокьулаан гъов мискин абизе. А нилъее бокьуларха мискинчин абизе. Мискинчин аб, жо мискинчи бугин абула гъов. ЦӀакъ бокьуларо гъов. На. КагӀбул Ахбарица абулеб, КагӀбул Ахбар вуго доб цебехун букӀараб умматалъул, гьеб мехалда доб ягьудиязул гӀелму лъалев вукӀарав, кӀудияв гӀалимчи, дував вукӀарав, хадуб бусурманлъаравха. Дос абулеб буго: «كل ما في القرآن من يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين» абун бугебщинаб бакӀ Къуръаналда жаниб, «فهو في التوراة», гьеб бугила Тавраталда, хъван бугила щибин абун, «يا أيها المساكين», ле, гьал мискинзабин абун хъван бугила. Гьаб нилъер буго гьаб «يا أيها الذين آمنوا», ле, гьал иман лъурал гӀадаман абураб жо, хитӀаб, доб Тавраталда бугила, ле, гьал мискинзабин абун. На. Ай, гъодигӀанги гъол кӀодо гьаруха. ГӀубадат ибн Самит радияллагьу гӀангьу, кӀудияв асхӀаб вуго, гьес абулеб буго: «إن للنار سبعة أبواب». ЖужахӀалъулила анкь бугила нуцӀа. Анкь буго жужахӀ. Алжан чан бугеб? Микьго буго. Хадуб гъос абулеб буго: «ثلاثة للأغنياء», лъабго жужахӀ бугила бечедал чагӀазе хӀадурараб. «وثلاثة للنساء», лъабго бугила руччабазе хӀадурараб. «وواحد للفقراء والمساكين», цо бугила мискинзабиги пакъирзабазеги бугеб. Гьелъул магӀна щиб бугеб? Ай, къосарал, квешал, квешлъиялда ругел бечедал чагӀи, гъузул къоси гӀемераб букӀунелъул, гъузул гӀарцуца квешлъи гӀемераб гьабулелъул, гьелъ имаха гъодинал бечедал, гъодинал унеб лъабго жужахӀ буго гъузе хӀадурараб. Гьединго руччабиги ха гъол, гъоз гьабурабщинаб нилъеда лъала, росасе мутӀигӀлъи букӀунаро, эбел-инсул хъатир букӀунаро, цинги бегьулеб, гьабулеб, гъибат-бугьтан гӀемераб жо букӀуна ха гъоб. Гьединго гъол гӀазаб-гӀакъубалъе ккарал руччаби унеб лъабго жужахӀ буго гъозиеги хӀадурараб. Цо бугила мискинзабазе. Мискинзабазе щайго цо бугеб? Щайгурелъул гъузул, цинги бечелъиялъул мунагь азе букӀине гьечӀо. Азе, гъозу кинаб мунагь гъузе букӀине, жидаго щваращиб цохӀо кваназеги, жиндаго лъимахъизе хьихьизеги, жиндаго ретӀинеги, кванаго тӀого тӀаде гъосухъ гӀарац гьечӀо. Гъосухъ буго гъоб гӀарац, гъов къосин гьавуларо. Гъов къосинавизе рес буго, гъов мунагьалъги рес буго, шайтӀаналъги гьаваялъги. Гьелъ доб бечедал чагӀаздасан мунагьал дагьал рукӀиналъ, дагьал чи мискинзабаздасан жужахӀалде кколел рукӀиналъ, гъузе Аллагьас цо жужахӀ гьабун бугила. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «إياكم ومجالسة الموتى», вериги нуж цӀуна хварал чагӀигун цадахъ гӀодор чӀеялдасан, хваразулгун гьудуллъи гьабиялдасан, гьалмагълъи гьабиялдасан. قيل абунила: «ومن الموتى», гьел хварал чагӀи щалин гьикъанила. Я Расулаллагь, ле, Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. قال عليه الصلاة والسلام абуна: «الأغنياء», гьел ругел бечедал. Цоги нилъеда лъазе, гьаб бечедалин абураб жо, бечелъин абураб жо каки жибго, бечелъин абураб жо какараб жо гуро гъоб. Бечелъиялъ гьабулеб жо какараб жо буго. БичӀчӀулеб бугищ? Цо чи вукӀуна, цо ГӀали, теха мисалалъе ГӀалин абулев чи. Яги Зайд абун те цо пуланав чи, яги Язидина те, цо чи те пуланав чи вуго цо. Гьагъав чи вуго, Нилъеца абула гьагъав чи, гьагъав чи вугила квешав чи. Квешав гъов вугунаниха. Гьагъав Язидин абун гьагъаб цӀар букӀиналъищ гьагъав квешав чи вугев, яги Язидица гьабулеб гӀамалищ квешаб бугеб? Щай гъосда нилъеца квешавин абулеб бугеб? Гъов дов пуланав эбел-инсуе гьавурав вукӀиналъ, гъосул гъов черх, имаха, яги неграв вукӀун, яги хъахӀав вукӀун, яги багӀарав вукӀунищ гъов квешав вугев, яги гъосда цӀар Язид букӀунищ квешав вугев, яги гьагъав чиясда квешаб цӀар гъосул гӀамалалъ, гъосул хьвада-чӀвадиялъ, действиялъищ гъосие гъоб гьабулеб бугеб? Действиялъ абулана гъов квешав вугин абун. Щай, щайгурелъул, гъос как толеб буго, кӀал толеб буго, хъахӀбалъи гьабулеб буго, цӀогьлъи гьабулеб буго, гӀемераб жо гьабулеб буго, гьебмах абун лъица гьав квешав вугин абун. Жибго бечелъиялъ гӀарац, жибго гьагъаб гӀарац, жибго какараб жо гьечӀо. Гьаб гӀарацалъ гьабулеб жо буго какараб. Гьагъаб бечедав чиясухъ буго гьагъаб кӀудияб рес, гьагъаб бечелъи, Аллагьасул нухда гъос хӀалтӀизе гьабунанани, миллиардал гъосул ругонаниги гьагъаб бечелъи беццараб буго, Аллагьасе гьагъав вокьулего вуго. Гьединго жибго мискинлъин Аллагьас бижана, мискинлъин абураб жо. Жибго мискинлъи гуро бугеб беццараб жо. Мискинчияс гьабураб гӀамал буго беццараб. Гъо мискинчияс, гъо мискинчи дов бечедав чиясасаги къосарав вугунани, а мискинчи вугина абураб рагӀиялда гъоркьав лъикӀав вукӀунарогури. Щибниги кодо кебек гьечӀев мискинчи, кодо щварабщинаб гьагъаб гъурущалде гӀаракъиги гьекъон, гьекъо кванал вугев, бихъ-бихъа ретӀелги ретӀун, бомж гӀадин дова нух-нухалда кьижун ватур, вегун ватурев алкачищ лъикӀав вугев, яги кӀудияб гӀемераб чамалиго заводалги, фабрикабиги, имаха бизнесги буго кӀудияб бечедав чи, гьанихъо цо мажгит бан, добехъо цо мадраса бан, гьанихъо мутагӀилзаби хьихьун, кисаги жиндир бугебщинаб боцӀи гьадинаб халкъалда хьвадулев гьав бечедавищха какарав вугев? Гьединлъидал бечелъиялъ гьабулеб жогиялъухъ балагьун, мискинлъиялъ гьабулеб жоялъухъ балагьун кьола къимат. Мискинлъи Аллагь разияб батани, гьав мискинчи лъикӀав вуго. Бечедав Аллагь разияб батани, гъосул бечелъиги лъикӀаб буго. Амма гьадав бечедав чиясул гӀамал лъикӀаб батичӀони, дов квешав вуго. Мискинчиясулги гӀамал лъикӀаб батичӀони, гъовги квешав вуго. БичӀчӀул буги, гъо бечедал чи какин абураб магӀна, жибго бечелъи гуро какараб бугеб, гьагъа бечелъи гьабулеб жо какараб бугеб, гъо бичӀчӀизе кколаго. Фудайл ибн ГӀияд, кӀудияв Аллагьас вали вукӀана гъов, кӀудияв имам, кӀиябго батӀинги загьирги къачӀарав камилав куммалаздасан инсан вукӀана Фудайл ибн ГӀияд. Гьас абулеб буго: «Балагъани анна набиян минал анбия», жиндихъе щванила хабар, аварагзабаздасан цо аварагас къала абунила. Аварагзаби гӀемер руго аварагзабиха. Къуръанда рехсарал авараг вуго 25 авараг. Къуръанда рехсечӀел аварагзаби буго, чамалиго гӀемерал авараг руго. 100 000-госа эхеде арал аварагзаби руго, гӀемер руго. 124 000 авараг вугинаго буго. Гьедин гӀемер руго, гӀурхъи гьечӀого руго аварагзаби. Ва щибаб тухумалъухъе, щибаб кьибилалъухъе, щибаб росулъе гъоди-гъоди ритӀулел рукӀарал аварагзаби цере. А нилъер авараг вуха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀубараб умматалъего витӀарав тӀокӀав асда хадув авараг вукӀунарев. Гъо церехун рукӀана нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вахъиналде цере рукӀарал гӀадамазда гьоркьор рукӀарал аварагзабаздасан цо аварагас абун бугила Аллагьасда: «Я Рабби, я дир БетӀергьан Аллагь, кайфа ли ан агӀлама ридака гӀанни?» Кин рес бугеб дие лъазе, мун дидаса рази вугищ яги гьечӀищали? Гьанже Аллагь дудаса рази вукӀин лъазе дуй бокьани, щиб жо гьабунани лъалеб? Кинан рес бугеб лъазе дудаса Аллагь рази вугищ гьечӀищали? Къала, маха, Аллагь гӀазза ва жаллас абунила гъов аварагасда: «Унзур, гьан мун балагье». Дуца пикру гьабе, балагье мун, «кайфа ридал масакини гӀанка». Мискинзаби дудаса рази ругищ гьечӀищали балагьейила мун. Мискинзаби дудаса рази ратанани, мун хӀакъаб нухалда вуго. БичӀчӀани гуро. Амма бечедаз дуца рази ратанани, хӀакъаб нухалъ кколаро гъов. Щай? Бечедал чагӀазе цо дагьаб гъозул гӀадлу-низам битӀизабулеб гъозе вукьуларо гъов. Мискинзаби рази вугунани росулъ вугев бетӀерасасан, Значит, дов бетӀер ухаживать гьавулев гьав киналго мискинчиясул. Бечедаса хадув ухаживать гьавизе кколаро дов бетӀер. Досул жодохъго буго, досул гъозухъ гӀарацги буго, минаги буго, гъозу лъай-хъвайги буго. Бечедал чи дов бетӀерасде хӀажалъуларо. А бетӀерасде щал хӀажалъулев? Гъо мискинчи. Гъо мискинчиясда хадуб букӀине ккола бербалай. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу бетӀерлъун ккараб мехалдалъ, гъов вахъун вукӀуна къаси-къаси къватӀив. Гьадинаб гьурмада жоги жеймун, бералгун рихьичӀого, нагагь ав вихьани, ав ГӀумар асхӀаб вукӀинги лъазе биччачӀого. Гъо бетӀерлъун ккараб мехалъ гьабураб жо буго. Гьадин росу тирулев вукӀуна гъов. Къаси кьижичӀого вихьанани, гӀенеккулев вукӀуна гъов. Значит, къаси гӀадамал кьижараб мехалдалъ, цо пулан базда чирахъ бакун бугони, яги дов цо дова унтар ватула, я дузуд важан хвел батула, я гъуважан вакъизе вакъун чи, цинги кьизе кӀвечӀого гъодинав ватула, яги гъоза гьоркьор дагӀба гаргар ккун дагӀбада ватула. ГьечӀого, кинабго кьижараб бакӀалда, цинги яги гӀибадаталда ватула гъов чи. Гьале гьагъадин цо гӀилла гьечӀого, къаси гӀадамал кьижараб мехалъ тӀаде вахъун чи чӀоларо. Гъосул цо гӀамал букӀун гьечӀого гьадин кинаха чи чӀели. Значит, гӀадамал кьижараб мехалдалъ, масала, мадрасалда, мисалалъе, кинабго мутагӀилзаб кьижун буго, мун кьижун гьечӀо, щай мун кьижун гьечӀев? Вопрос. Щай мун кьижуларев? Киналго кьижун буго, мун гӀодов чӀун вуго. Яги вукӀуна мун унтун, дурба унтун бетӀер букӀун кӀоларо кьизе. Яги букӀун дур ургъел, дуба рокъоб бугеб проблем букӀун дур. Гъо проблем ракӀалде щвараб мехалдалъ кӀоларо кьизе. Яги дур букӀуна налъи. Гъоб налъи ракӀалде щвараб мехалъ дов налъухъанас мун течӀого, дусаса хӀинкъун. Яги дур букӀун цо хӀалихьатаб гьабураб жо, гъоб гьабураб жо лъаларде-лъаларде ан кьизе кӀоларого, гъоб букӀуна. Яги букӀуна цо пуланаб жо, бокьараб жо гьечӀунани кинабго жоги рекъон вукӀун, гьадин ралагьун бераго гӀабдал гӀадин гӀодов чӀун кидан вукӀун кираватал чи. Яги вукӀин ккун мун кодор ккун чӀумагун Аллагь рехсолев, яги вукӀин ккун мун цӀалделев, яги вукӀин ккун мун как балев. Цо жо букӀин ккеларищха? Щибниги гьечӀого чи просто так вукӀунаро, къаси гъоса макь бачӀого букӀунаро гъо. Гьагъадин цӀехолев вукӀун ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Гьеб мехалъ кунчӀи бихьараб бакӀалде унев вукӀуна дов. ГӀенеккулев вукӀуна гъов. Бугищ гъуба жаниб къварилъи бугеб жо гьабизе, цо къвалъи гъодина арав чи, гъоб кунчӀи бугеб бакӀалде щвараб мехалъ гъоса абулеб рагӀула, гъоб нуцӀикӀалде щвараб мехалдалъ. Я дир ясила, гьеб рахьалда жаниб, доб лъин жубайла гӀемерисеб биччизеха нилъего цӀикӀкӀун гӀарац щвезе. Гьаб рахь гьечӀищха мисалалъе? Гьаб стакан цӀур рахь бугунани, гьадигӀан стакан цӀурагӀан тӀаде тӀолеб буго лъим, кӀиго стакан ккезеха. Цо стакан рахьалъ буго, цо стакан лъадал буго. КӀиябго жубараб тӀаде баламха рахь букӀинарищха гъо? Мисалалъе бачинха. Гьеб мехалъ гъо ясалъ абулеб рагӀула гьасда: «Я дир эбел, дов ГӀумар асхӀабас абичӀищ, бегьуларо гьедин хӀарамаб жо гьабизе бичул мехалдалъ. Рахь бугиник абун, рахь бичул мехалъ дуца рахь бичизе кколаха, лъин жубараб рахь бичизе бегьулароха дуца». Гьеб мехалдалъ абула гъолъ, вай эбелалъ абулеб рагӀула: «Я дир ясила, эв ГӀумар асхӀабас рихьулел гьечӀо гурилин нилъ, эв кивила эв вугев?» Асда кинабго рагӀул гъол нуцӀикӀалтӀа вуго бицунеб хабар рагӀул асда. Гьеб мехалъ абула гъо ясалъ: «Я дир эбел, гьев ГӀумар асхӀабас нилъ рихьичӀунаниги, афала ярана раббу ГӀумар? ГӀумар асхӀабасул БетӀергьан Аллагьас рихьулел ругищилаха нилъ ругел?» Гьеб мехалъ тӀокӀ гъо эбелалъ гъолда жо абуларо. Гьеб мехалъ гьагъаб нуцӀа, ас гьагъаб мина лъазабун тола, цо жо хъван тола гъоб, нахъисеб къоялъ гъоб лъайтӀа гъоб кинаб мина букӀарабали. Къаси бихьулеб гьечӀо канлъи. Гьеб мехалъ заметкалдаги босун, гъоба лъил мина бугеб лъазеги гьабун, вилълъуна рокъов, нахъисеб къоялъ рахъун лъималда абула: «Э, дир лъимал, нужер чӀужуячин бокьарав чи вугищин?» абула лъималда, гъосул гӀолохъаб гӀурал лъимал рукӀуна. Гъоза гьоркьоб цо васас абула, жиндие бокьун бугила ячин абун. Гьеб мехалъ вилълъуна гьав, доб минаялда гьалагъаб, асда рагӀараб, гьада ясалъул абулеб рагӀараб. Долъухъе уна, дой эбелалъухъан гьарула гьагъа яс. Гьада яс ячуна гьав ГӀумар асхӀаб жиндирго васасе. Гьагъав ГӀумар асхӀабасул васасул гъусул наслуялдаса вахъана ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу, щуабилев халифа, жинда цӀар тураб ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз, бетӀер, халифа вахъана гъов. Гъусул щи эбелиги, гьале гьагъай эбелиги, гьале Аллагьасул хӀинкъарай. Гьале гьагъана рахъула гъов. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго, فاظفر بذات الدين, нужеца дин буги тӀаса йище. Бечелъи бугеги, берцинайги, тухум-кьи бугеги гуро йищизе кколеб, диналъухъ балагьизе ккола. Дин бугищ гьадай, йищун мискин ятаниги яче. Дулда хадуб бечелъиги бачӀуна, баракатги букӀуна. Амма бечедайин ятанани, гьебмаха Аллагьас цӀунагиха, гъудаго релълъарал пахьи къосарал лъимер рахъинеги рес буго. Абураб жоялъе ургьиб-нухги унарел, инсуца Къуръан цӀалин абунаниги цӀалицин кколарин, эвали гаргадил рукӀин инеб гарулел тейин эв, диг бокьа-бокьар гьабин абун, нахъасан гъожо гьабулев. Цо-цо гъодинаб гурукъула эбелал. Имма кидаго диналъулъ бицине кколеб, кидаго ишин букӀине кколеб, кинабго или щибелигин абун, 100 батӀидаб вагӀза-васасебги гьабун, гьебмехалъ лъугьун гъоя нахъа гъой. Аллагь гурхӀаги. Аллагьас гӀемераб жо букӀун, диналъул вацал, нужеда лъазе эбел-инсуда бараб. Гьаб эбел-инсул ракӀ-ракӀалъ гӀунгугаб къагӀидаялъ бокьани Аллагьас гӀол гьаб нилъер гьав вас иманги адабги бугев вахъине, гьагъ вахъуна. ВахъичӀого букӀунаро гьеб жо. Гьагъани Аллагьасдаги гьарулелъул гъоз. Амма гъоза гьоркьов я эмен, я эбел, дагьаб цо паки къосара лъугьанани, Аллагьас цӀунагиха. Гьеб мехалъ гьединал хвезабуна цо чияс, цо чӀужугӀадан жиндирго вас. Гьев чиясул я гӀалимчи вахъинчӀо, я гьесул бечедав чи вахъинчӀо, я гьесул цӀаларав вахъинчӀо, я къадру-къимат буго гӀадамазул кьов, гӀадамазе пайда буго вахъинчӀо. Гьагъадин ана гъаб, тӀагӀана гьагъаб жолда гьоркьосан. Лъимер-хъизаналъеги ватӀалъана. Сундалъун? Инсуца малъараб малъи эбелалъ лъечӀого. Инсуца дагьав къан, эбелалъ виччан. Сапаралда унеб мехалдалъ, дуца гъоб дурго колесо лъикӀаб хӀал кьурулел болтал къали руго. Гьанже мун дуе цо как базе анани, мисалалъе, мисал бачинеха, яги кафеялда мун цо чай къад анмахе, яхъун дурго чӀужуялъ, дуца къаршин болтал чучун ратанан, иммаха бералъул щиб кколеб? Иммаха кьабеде берги инмаха цадахъго унаха. Досу как балев вукӀун вуго цояв. Гьанже как балев ккараб мехалдалъ, осу бер щун буго цо кьурулъ гъоркье, цо хундас гъоркье гевегун унев. О, как базе вахун чӀарав чиясдаха. Гьанже вас гъоркье унев ккараб мехалъ, ас ахӀму Адам ана, Аллагьу акбар. Адам вукӀун вуго чияс цӀар. Гьанже Адамин абулев чи вас гъоркье гевегун унев мехалдалъ, имма гъос ахӀулаха гъоб, дица нентан паризаб как бухьин амун, гъобги кӀочон тӀогъотӀ Адам ине вугев гевегун. Имма гъос Адам ана, Аллагьу акбар ахӀун, хварагӀизеги рагӀун гъоб гӀадамат. Гьале гьагъадинаб жо ккола гъоб. Гьединлъидал эбелги эменги рукӀине ккола цо кӀалдисан кӀалъазе ккола лъималда. Гьагъаб лъималда чувствовать гьабунани, гьав инсуе бокьула, эбелалъе бокьуларо. Инсуца толаро, эбелалъ толана, гьагъаб лъимер гӀереккуларелъул лъугьуна. Цо кӀалдиса кӀалъазе ккола, гьад инсуца абураб гьабе, дир вас. Гьадал дур эмен малъизе хъукӀа мун. Адин дудин ан бицун вачӀаниги, дида щиниг гьабизе кӀолар, дуле дур эмен инсухъе а. Эмен гьечӀунани, гьагъаб къадру-къимат буго гӀадав чи вукӀине ккола, бокьан имам, бокьан гъусул дедушка, бокьан инсул вац, цо иман-адаб бугев, гъодинаб къапӀурав чи вукӀине ккола, гъусулгун связалда гьабизе ккола гьагъаб лъимер. ГьечӀунарго гьагъадин биччабихъан унаго. Яги жийго эбел йигунан, иманги буго, адабги бугунани, гъолъ гьадинан ясбер гӀадин цӀунулаго. Аллагьас руччабазе нилъер иманги кьеги, адабги кьеги. Цинги, «Ал-умму мадрасатун» ан буго, эбел йигила мадраса. «Ин аъдадтагьа», дуца гьеб эбел къачӀанани, «аъдадта жилан». ГьечӀони гури, гьеб тӀубарца поколение къачӀара гӀадаб кколила. Гьелъ рокъов инсуца кӀвар кьезе ккола, ясазе цӀикӀкӀун тарбия кьезе васатӀаса лъиларо. Ясазе тарбия кьунани, гъой йикӀун щай, вас уни вачӀун чи вуго гъов. Яс йикӀуна рокъо йикӀун чӀужу. Гъо рокъо рукӀун гъол гӀисиналъе гӀемерал. Гъо ясалъе цӀикӀкӀун кьезе ккола гӀемерисеб кӀвар. Иманалъеги, адабалъеги, гӀелмуялъеги. Гьанже ятимасул хӀакъалъулъ абулеб буго гӀалайгьиссалату вассаламас: «Ман дамма ятиман мин абавайни муслимайни хӀатта ястагъния, факъад важабат лагьул жаннату албатта». Ятимин абула эмен нахъа гьечӀев лъимералде. 15 соналде бахинчӀеб лъимер бугунани, жиндир эмен нахъа гьечӀев, гьеб лъималда абула ятимин абун. Гьагъадинаб ятим лъимер эмен гьечӀев вугунани, яги эбел гьечӀеб лъимер бугунани, гьагъадинаб хутӀараб, гьагъаб лъимер тӀадеги босун, гьеб лъимер, гьаб лъималда ухаживать гьабуни, гьагъаб лъимер бечелъизегӀан, ай кӀудияб гъоб гӀезегӀан, чӀужу ячинегӀан, жуго жинтӀаго нагагь гьадинан вахун чӀезегӀан, гьев чияс авараг гӀалайгьиссалату вассалам абулеб буго, гьев чиясила унго-унго якъинго гьев чияс алжан тӀадаб бугел, тӀалъулила. Цоги хӀадис буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасале, ана дун, гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, ва кафилул ятим, дунги, ай, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ва кафилул ятим, ятим хьихьулев чиги. Гьагъаса хадуб ухаживать гьавулевха. Кагьатайни фил жаннати ва ашара би исбигӀай. Гьадин кӀиго ккелищ ккунила. Живги ятим хьихьулев чиги, гьадинал рукӀине руго алжаналда. Гьаб кӀиго ккелищ ккей бугеб? Цадахъ гьечӀищха гьаб? Гьаб кӀиго ккелищ буго цадахъ. Гьадинал жал кӀиялго рукӀине алжаналда жанир. Гьагъаб жо бачӀуна гъой эбелалдеги. Масала, хола бетӀергьанчи. БетӀергьанчи хвараб мехалдалъ, гьагъас нахъе тара гьагъал лъималги хьихьун, гьагъазда хадуй, гьагъадин чӀун, кӀудиял гӀезегӀан, гьагъадинан гьагъал лъимал чӀужу ячинегӀан, гьагъал лъимал хьихьанани, гьагъай эбелги йикӀине йиго дов аварагас гӀаскӀу, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъоб кӀудияб кири бугеб буго лъималхун нахъеги эбел йигунани, росасеги инчӀого гьагъал лъимал хьихьун чӀанани. КӀудияб кири буго гьав чӀужугӀаданалъе. Бегьула росасе ине. Гъолда бараб жо гуро буго, бегьула. Жиб гьадин гьагъал лъимал хьихьун чӀеялъулги хасаб кири буго гъолъе. КӀудияб кири буго гьагъаб лъимал хьихьунги чӀун, гьагъазе тарбияги кьун, гьагъаз нахъа чӀарай эбел йигунани. Гьаниб абулеб гӀалайгьиссалату вассалам, живги ятим хьихьаравги. Ятим хьихьарав вукӀуна гъосул кӀудияв эмен, ятим хьихьарав вукӀуна жиго гъой чӀужугӀаги эбел, ятим хьихьарав вукӀуна мадугьал, яги цогидаб бечедав чи. Мисалалъе, гъодинал лъимал ругунани, гьагъасул школалъул унебги, мадрасалъул унебги, ретӀел-хьитги, кӀудияв гӀураб мехалдалъ рес бугунсе квартира босиги, гьагъа чӀужу ячинги, гьагъаб жо гьагъав цо чияс гьабунанани, гьев чи вукӀине вуго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гӀаскӀов цадахъ алжаналда. Гьедин кӀудияб кири бугеб буго гьаб ятимасул хӀакъалъулъ. Гьанже хадубги абулеб буго гӀалайгьиссалату вассаламас: «Ман вадагӀа ядагьу», щив вугониги жинца квер лъурав, «гӀала раъси ятим», ятимасул бетӀералда тӀад гьадин. ГьитӀинаб лъимер буго, вас вукӀа, яс вукӀа, батӀалъи тӀван. Лъуна гьагъаб лъималда кверха. ТарахӀуман, гъуздаги гурхӀун. Кана лагьу бикулли шагӀратин тамурру гӀалайгьа ядугьу хӀасана. Гьасадин кирилъун гъосул бетӀералда квер бахъулеб буго гьадин. Гьадин квер бахъ, гьадин лъолеб буго. Гьагъасул квер хъварабщинаб рас рикӀкӀун гьагъасул мунагь чурулила. Гьанже гьадин бетӀералда гьадин рас лъунани гьаб, гьаб хъаталда гъоркь чан рас бачӀун бугеб? РикӀкӀиха. Я гъос гьадин гьабана, гьадин квер хъвана, бетӀер лъимал квер хъвана. Гьадин квер бахъулеб гъос гьадинан, гьадин бахъун, гьадин бахъун. Ожи полностью бетӀералъ тӀад квер бахъана гъос. Гьагъа лъималлъул чан рас батана бетӀералда, гьагъаб рас рикӀкӀун мунагь чурула гьагъав чиясул. ЦохӀо нуха бахъанани. КӀиабизе бахъани, лъабабизе бахъани, ункъо нуха бахъанани, квер бахъарабщинахъе гьагъав чиясул мунагь чурулеб букӀун. Гъолъ магӀна щиб буго? БетӀер квер бахъун лъимазул ракӀ гӀодобе биччала. Гъуса ракӀ гӀодобе биччала. Гъуса ккола ва цо хӀеренлъун кӀалъараб мехалдалъ, гъо инсул бакӀалда чӀола гъов чи. Гъо эмен хвараб мехалъ гъо лъимер букӀун гьадин биххун. Щиб гьабизе лъаларого. Цо гьедов гӀарабас абулев вуго, дова Сириялда вугев. Нахъа кӀудияв гӀалимчиги вахъарав, иман кӀудияв лъикӀ хӀалтӀи щвар, хер лъараб мехалъ бицун бугос. Жиндир эмен вукӀанила, имаха, гъодин жин инсул вукӀана цо гьудур, гьудулха, эмен хванила жиндир. Гьанже цо пуланаб проблема ккараб мехалдалъ, гъов жиндир инсул гьудул вукӀана дова хӀукуматалда хӀалтӀулев гъодин цо лъикӀаб хъулухъалда. Гьанже эбелалъ цо кагъатги хъван, цетӀинаб цо кагъти цетӀинаб гъозо битӀайила жиндихъ, гьалав чиясухъеги а, гьаладин гьаб нилъер проблема, гьаб цо решать гьабейин абин гьев чиясдин абун. Гьас абулеб жо гьитӀинаб чи, гъоб кагъат босун лъанила жиндухъ асухъ щиб хъалъалев гъовги, эмен, инсул вукӀар гьудулха. Гьанже дове щвараб мехалдалъ, Гьеб мехалъ гъосул цӀехонухъ дов пулан чи вугин абун буго. Гьеб мехалъ дов вачӀинегӀан цӀвенир жо къватӀивин абулеб буго гъос. Гьеб мехалъ гьас гъосасго анила жинца гъосул кьунила гъоб кагъатги, эбел салам бицин абунила, жо гьав пуланав чияс вас вугин абунила гъос. Гьеб мехалъ бицун буго гъос, босанила гъоб кагъат цӀаланила, жиндихъги балагьанила, кверги бачанила, гъов ин вукӀанила гъоб служебный машиналда рекӀун. Гьеб мехалъ абунила гъос, гъо шоферасда, мун цеве айин абунила гъос. Мун цеве айин. Жоги гьав васги цадахъ вилълъун вачӀин абунила гъос. Гьанже гъос бицун буго, жиндел гьаб дуниялалда жинтӀасан цо авторитетный чи цониги ватилан кколеб букӀанила, гъов кӀудияв министрда цадахъ жо вилълъун мехалъ. Министр вукӀуна гъов. Гьанже гъоса авгиха, аса цадахъ вилълъун авги гьадин вукӀинас ва жо кӀудияв чи вугин. Гьагъав жо бицун буго гьагъав чияс херлъараб мехалдалъ. Гьагъал цохӀо нухалъ чи рекӀелъе рохел бачӀунев гьазда чияс, имма гъо къваригӀелги тӀубанила жиндир кин вуджуг тӀубан абун бицун буго уже 70, 80-алда вахун хабар бицун чи вуго. Гьуд меха букӀа гьадигӀан зарагӀан мех букӀара. Гьединлъидал нилъеца гъодинаб къварилъи гӀатӀилъи ккарав чияс гӀаскӀоб хехабун квер битӀизе ккола, хӀетӀеги лъезе ккола, гьас гӀаскӀоб нилъ рехилда рахун чӀезе ккола. Кидаго гъоб къварилъалда гъов чи толаро. Дие гьаб цо кумек гьабе. Дие гьаб жо къваригӀун буго, цо хӀажат ккун бугин, амма нилъеда гӀаскӀов чи вачӀани, гьагъаб сагӀат хӀаракат бахъизе ккола гьагъабалда гӀаскӀов чӀезе. Мун вачӀичӀун дур бада Аллагьас гъо цогидав витӀури гъуве. Мисал лъала, гьаб каврани мажлар мажгиталда жаниб. Гьаб каврани гьечӀо гьаб мажгит букӀунаруан. ТӀамуна гьаб жо чи гьаниб, лъа диналъул вацас. ТӀамур гӀадин гъусе кинабго нилъер баращина какал кири гъусе ине буго. Гъос тӀамун букӀинчӀани, Аллагьас вачӀун цогидав чияс тӀамулаан аб. Аб гьечӀо гьаниб полалда тӀад нилъер кинха как балеб. Яги нилъер гӀарац балагьун гьабилан, яги цогидав чияс тӀамилан. Значит, гьав чи щвана цеве, щвараб гьагъаб момент гъос использовать ккун хехам тӀамун гъоб жо. Всё. Гьагъадин хехлъи гьабизе ккола лъикӀлъиялъе. ГӀибадаталъе, садакъалъе, ракӀалде ккани цо жо гьабизин абун. Сразу хехам чантина бегье квер, хехам кье къватӀиб. КьечӀунани гъоб гӀарац. Дуда шайтӀан ракӀалде щвезабула, гӀайрабгищин кьезе щвел кколеб, идагӀан кьугел, аниб кьугел, дубе кьугел, абу цо азар гъуш кьезе, мажгиталъ кьезе ракӀалде кканани, гьагъаб сагӀат кьечӀунани дуда ракӀалде щвезабула, азарго гӀанамищин кьезе кколеб иниб, цо щун хутӀун тана гӀоларебщин абула, харашун абула гьадуца гъоб пикрал жаних. Щунус кьезе ккараб мех абула, гьеб щунусгогила гьаб сагӀат кьечӀун цоги къват кьезе бигьуларебщин абула. ГъотӀи вачӀун цо нусго вачӀун, гъо нусгоги, хадуб цоги къват кьетел, цоги рузман къушан кьезе бигьун абула, всё, лъугӀана иш гьагъали. БичӀчӀубихъаб шайтӀаналъ толаро гьудул. РакӀалде кканищ ну азарго кьезе, азарго кье. РакӀалде кканищ 10000 кьезе, 10000 бахъун кье. «Ма накъаса малун мин садакъа» ин амуго. Садакъа кьеялъун гӀарац мукъсанлъуларо, диналъул вацал. Якъинго дида гьеб лъала, дидагоги бихьана гӀемераб. Дуца цо садакъа кьуна, Аллагьас гьаб анцӀилъ кьабула, гьеб жо хӀакъаб жо буго гьеб. Гьагъаб дуца кьураб гӀарац духъе 100% тӀадбуссун бачӀуна Аллагьас кьолагъаб. Азарго кьун, азарго бачӀуна дуй, дур ракӀалда гьечӀеб бакӀасан. Гьагъаб анцӀилъ кьабизеги рес буго, 10000-гоги бачӀуна дуй гъоб. Дагьаб нилъ Аллагьасулгун бизнес гьабизе ккола. Бокьунищ бечелъизе? Бизнес гьабеха Аллагьасулгун. ГӀадамазул бизнес щай гьабула? ГӀадам Аллагьасулгун бизнес гьабе. ГӀадамазул ккуккула мун, амма Аллагьас дуй анцӀилъ кьабулев гъо. БичӀчӀани? Щвана гур гьале нужеда гьоркьор руго гьале мутагӀилзаби руго. Цоясул цӀикӀкӀун гӀарац бун, цояв дав гӀарац гьечӀев чи вукӀуна гъов. Не обязательно гъов мискин чи вукӀине кколев гъов. Ну, гъосул лъугӀун буго гӀарац. Духъ буго азар гъурущ. Ва дур гьудул беле гъов, дур цадахъ цӀалулев чи курсник вуго, цадахъ вуго вас вуго, ма, бахъун кье гъосе, азарго батан щунусго кье вац. Гъос къваригӀунан аманиги, дуй подарок бугин кье гъосе гъов. Обязательно мискин чияс васищ вукӀине кколев кумек гьабизе кканани. Дуца садакъа кьугеха, подарок гьина кье гъосе гъов. Дуйго босараб меха инсуд абе, дуа, дир гьудул вуго. Дуцеги кьена босехал инсухъа босе цо 10000 гъурущ, гъосе гӀаскӀу гьудуласе. О, дуйго кьура жо, алхӀамдулиллагь реццин амин, алхӀамдулиллагь рецц бехар. Ва гьудуласиг бос гӀарац. Ва ратиригу нужер эмен рес бугел, цоясул бизнес бати, жояс батила. Кьолеб буго майра дила, цо 5000 гъурущ кьолеб буго мадраса тӀури меха. Эб гӀолайин абе дуца инсуда. А дица абудухъ абигъо. ГӀолайин аб, ва щай гӀолайин абилаха, дуй 5000 щайли гӀолайин абила. Ди гӀун бугин, Гъо дир гьудул вугин аб, гъосеги кьезе ккун аб, щуго кьен аб тӀаде. Босе хали цо-цо. 1000 кьун, цо 1000 тӀаде босе, щуго кьун, щуго тӀаде босе. Кье гъозе гьадин бикье, гьабе. Има Аллагьас дуе гъо хадус вачӀун инсузе 10 кьола гъо. Цо 10 тӀадеги босе, хадув вачӀун 20 кьола. Гьара гъадинан цӀикӀкӀунеб бугоно гъо. Амма махсараги унгуги буго, махсараги унгуги бугизе буго. ТӀа боржу гъудин гьабе, гъудин букӀуна гъоб. Нужеда гъоб батизе буго. Цинги диналъ вацасухъун ургъел гьабе. Гъос абизе гьанчӀуге, дихъ гӀарац гьечӀин кьен, дихъ надолгин аб, надолг кьен аб, кодоб гӀарацги букӀун, надолг кьен аб щай чӀолеб мун. Дуда лъачӀунани бегьила, лъалеб гьечӀун бегьила. А лъалев вуго дуда абе, гьов дуца мискин чи, гьодус тӀад налъи бугин абун. Авас гъос гӀаскӀу ма, ле, гьаб жо буго, без возврат дуй буго гьаб жо, налъи кье, лъугӀан гъосу их. Яги инсуд абе, закагӀат, гъосе кье ва тараб жо бугин абе, закагӀаталъул бугин абе, подарок бугин абе, бокьар жо босе. Имаха, дуца гӀемер жо кванан, лъикӀа маро жо кванан, цохӀо Къуръан кебе гъосеги кьечӀо, гъоса цевего лъун кванаги хали мун. Босул бугищ аниб жо, цадахъ вугесиги босе. Босул бичӀищ, дов къватӀи кваназе кванан вачӀа жанив. РачӀараб пакетал, гъол бикьиз ккола киназго цадахъ. Бикьиз кӀолеб бичӀищ, босуги жаниб пакет. Духъ балагьарав, пакет цӀезе кӀураб рес буго дур эменги, жиги ункъо-щуго лъимерги нахъа буго, дузе кинаден гӀарац балагьинаб буго, дов чиясул эменги, цо бакӀалда рукӀунаро. БихьилатӀахъан кванай. БичӀчӀана гури. БихьилатӀахъан кванай. ЦӀав къварагӀанани, тӀаде юргъанги бачун, вегар мал кванай жуба. ГӀаскӀусе лъалайтӀахъан. Бихьун кванар бугищ, гъусе кье майна абун. Цо дир гьудул вукӀан, кизул толуги меха. ЦӀалул меха, гӀемер гӀарацги нижеца чӀибха букӀинеб. Щвара цо мороженое бащада булан нижеца. Бащас гъос ккунаан, бащдица ккунаан. Жвачка букӀунар, гьан жвачка. Цоясул кӀал хъвар, гьанже кӀалди босиги босуларо гъо. Доб цебе кисаго терели букӀуна жвачка. БукӀуна, Шамил. Доб чӀегӀери пицӀ чӀамул бугар цо цӀетӀин баха. Вот. Гъоб кьола гьасухъе, кьола гьасухъе, жиндихъин абу, жиндихъин абу. Гьагъадина букӀана гъоб. ЛъихӀитӀиниги вирусалги рахунаруан, цогида рахунаруан, цинги цохӀо пицӀ букӀунаан, гӀаскӀуш 10 чиясеги. Гьагъадин букӀана гъоб. Жакъа цохӀо кӀал хъвараб жо, кодацин босуларо, гӀодацин бихьаниги, гӀодор рехула гъоб. Эдина заман бачӀана жакъа. Ну, лъикӀ буго, алхӀамдулиллагь. Рес буго. Цо дагьаб рес Аллагьасе, Аллагь разилъун хӀалда хӀалтӀизабизе Аллагьас гьеле тавфикъ кьеги. БичӀчӀул буго абураб жо. Аллагьасулгун бизнес гьабе. Аллагьасулгун бизнес гьабунани, нилъ бечелъула. ГӀадамазулгун бизнес гьабунани, нилъ ккуричӀин гӀемерлъула. БичӀчӀана гури. Цинги Аллагьас баракат лъеги нилъеда, нилъер лъималазда, хъизаназда, Аллагьас мискинавщинав чиги Аллагьас бечедги гьавеги, бечедав чиясул Аллагьас гьеб бечелъиги Аллагь разияб хӀалалда хӀалтӀизабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъер мадрасаялъе, нилъер мажгиталъе, цинги нилъер мутагӀилзабазе кумек гьабуравщинав чи гӀарцудалъун букӀаниги, кӀалалдалъун букӀаниги, квералдалъун букӀаниги, гӀаскӀу вахъун чӀун гьедин вукӀаниги, киналъ батаниги, Аллагьас гьез гьабурабщинаб жо, цо-цо гъурущ Аллагьас аза-азар миллионтӀи бахинеги гьабеги. Гьабизе ракӀалда бугесулги Аллагьас гьедин бечелъиги кьеги гьезе. Аллагьас гьезул, нилъее Аллагьас гьез нилъее кумек гьабураб гӀадин, Аллагьас гьезиеги бищун хӀажатаб бакӀалда, ахираталдаги, гьаб дуниялалдаги Аллагьас гьездаги баракат лъеги, Аллагьас гӀалимзабазда баракат лъеги, мутагӀилзабазда баракат лъеги, Аллагьас баракат щинаб жо гӀагарда гьабеги, баракат гьечӀебщинаб жо гьаб ракьалдасан зобгӀанги рикӀкӀадги гьабеги. Хасго кинабниги мадрасабаздасан, мажгиталдасан, хасго нилъер мадрасалдасанги, нилъер мажгиталдасанги, нилъер мутагӀилзабаздасанги, нилъее квалквал гьабулевщинав чияс Аллагьас нух-мекъи, нилъер анихун нух-мекъи ккезабеги, цоги нухалдехун ритӀун ккезареги. Нилъее зарал гьабиялдасан нилъее лъикӀлъи гьабизе, дугӀа гьабизе тавфикъ кьеги Аллагьас гьезиеги. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا ولإخواننا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة المباركة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته. يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، أغثنا وإلى غيرك لا تكلنا. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة المباركة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته. اللهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أراد بنا وبالمسلمين وبمسجدنا وبمدرستنا وبطلابنا وطالباتنا كيدا يا رب أو سوءا فاجعل كيدهم في نحورهم. اللهم أشغلهم بأنفسهم يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم يا رب العالمين. بحرمة سر سورة الفاتحة. أعوذ بالله.